Salut à tous, j'ai investi 12 € dans du matériel de qualité. Vous allez être un vrai gogol, juste pour vous. Une genre de ceinture SM que tu mets autour du torse avec ton téléphone devant. T'as un méga classe. Te manque juste la boule à mettre dans la bouche, comme dans Pulp Fiction, et t'es bien, t'es frais. Bon bref, aujourd'hui, on va faire le clicking noise. Le clicking noise, c'est un bruit de gravier que vous entendez quand vous démarrez en première, en deuxième. Parfois même, ça commence à me le faire à des vitesses un peu plus hautes. Des rapports un peu plus hauts, pardon. Donc voilà, on va s'attaquer à ce problème. Ce problème, en fait, c'est au niveau du cardan. J'essaie de vous filmer les vidéos comme je peux. C'est tout nouveau pour moi aussi. Donc le cardan, forcément, élément de transmission qui va du pont jusqu'à la roue, je vous apprends rien, Wikipédia. Donc, Nissan Europe, eux, ils en ont rien à foutre. Par contre, Nissan américain, eux, ils ont fait une note de service. Alors, je vais vous montrer ça en détail. Je ne serai pas perdu comme ça. Alors, j'ai tout imprimé et tout, je fais ça bien, les gars. Alors, en premier. Voilà. Comment démonter le semi-arbre? C'est tout con, hein. Moi, je vous laisse la doc. Voilà. Voilà. Il faut savoir que cet outil, je l'ai acheté exprès. Ça m'a coûté 30 balles. Si vous regardez bien, parce que j'avais pas fait gaffe, il y a 6 écrous sur ce moyeu. Or ici, pour moi j'ai des cales, mais en fait, on en a 5. Donc en fait, t'es tout le temps de travers. Voilà. Je vais pas tirer sur les filets des trucs drift mes couilles. Donc en fait, finalement, on en a que 5. Voilà. La dernière fois, j'avais démonté ça, mais finalement, il n'y a pas besoin. Voilà, donc ça se présente comme ça. Putain, finalement, c'est peut-être plus chiant qu'autre chose. Pour en dessous, ce sera peut-être mieux. Donc vous avez une goupille ici. Donc la goupille, on va la virer. Avec une pince, forcément. Ah oui, j'ai oublié de vous montrer ça. Ouais, c'est entre Noël et Nouvel An, les gars. Et un peu fatigué. Voilà, document numéro 1. Le numéro 2. Le numéro 3. Vous les trouvez sur internet, mais en anglais. Moi, je les ai traduits. Voilà. Ils ont des super tables chez Nissan. Je sais pas si vous avez remarqué. Mais magnifique table au sol. Et c'est une note officielle. Hein. Je vous laisse imaginer quand vous allez dans un garage Nissan. Voilà. Ça sert pas à grand chose. C'est les références. Bon, la goupille, moi j'ai des goupilles classiques, vous verrez. Les rondelles, j'échange pas, les écrous non plus. Ah, la graisse Molly Cote M77, c'est 300 balles de pot. Donc la graisse cuivrée, elle ira très bien. Alors j'ai déjà fait de l'autre côté parce que ça faisait du bruit. Et je pensais qu'il y avait que le côté droit. Et finalement, ça a amélioré la chose, mais j'ai aussi le côté gauche. Voilà, donc comme ils disent dans la note de service, faites le côté où il y a le bruit et pas l'autre. Voilà. Ce que j'ai remarqué par contre quand j'ai démonté, vous verrez, il faut démonter les biellettes de bar stab. Donc ici fixé au châssis et ici fixé à la barre stab. Ici. Donc quand je les ai démontées, elles étaient pas foutues, mais elles sont fatiguées. Donc franchement, j'ai acheté les nouvelles. Je crois que ça coûte 15 balles. Voilà. Je vous mets les références si vous voulez. Là, si vous voyez bien. Voilà, sur Oscaro, tout ça, mes couilles. Ils disaient un côté droite, un côté gauche. Je vois pas de différence. C'est dans le carton quand même. Donc voilà, on changera ça aussi tout au long de la vidéo. Et je ferai plus
en vidéo coupée, je vais les faire en one shot. Donc ça risque d'être super long. J'espère que vous êtes patients, vous pourrez passer, faites ce que vous voulez. Voilà. Donc revenons à nos moutons. Donc comme je disais, on va enlever cette jolie goupille. Ah ouais. Même pour mettre l'autre, je vais me faire chier. Bon, on va enlever la cale, je crois. Ouais. En forgeant qu'on devient forgeron, enfin, je crois. Et forcément, ils ont mis du 19. Roulez au pas. Bienvenue chez moi. Vous regardez les aventures en Afrique, vous connaîtrez la ref. Bienvenue chez moi. Ah putain, faut la grande. Youpi 19 en grand. « 19 en grand. Le frein, ça aide. Oh, voilà. On va me faire chier. Voilà. Alors tout au long de la vidéo, vous m'entendrez rôter, péter, dire des gros mots. Je suis quelqu'un de bonne famille. Voilà. Asseyez-vous. Ah putain, c'est bon. Prenez des pop-corn. Et tout ira bien. Putain, juste pour enlever cette putain de copie. Je crois que je suis un peu décalé, non? Voilà. Ah. Mieux. De mieux, hein. Ouh, je suis caméraman professionnel. Comme vous l'avez pu remarquer. Voilà, on s'amuse bien entre Noël et Nouvel An. Ah putain. Je crois que j'ai enlevé ça. Les gants, ça me fait chier en vrai, mais ce matin il fait 3 degrés. Là, je commence à avoir chaud. Hop. Ah. J'ai pas le même ressenti. Ah, j'ai peur de me couper, de me casser un ongle. Oh là là. Bande de tapettes. T'as un gant qui va te protéger. Putain, mais ils sont longs ces épaules. Oh là, 1 kilomètre à pied. Ah, c'est le dernier. Ah. Le dos de vieux. Du vioc. On fera les bialettes de Barstab à la fin.
On verra si je suis tout cassé ou pas. Pareil, je dois faire la vidange, mais c'est pas urgent. Elle a moins de 10 000, donc ça va. On est largement dans les clous. Et maintenant, pour ce faire, le tournevis. Tournevis. La caisse à outils d'avant les vacances. Très bien rangée, forcément, quand t'arrives le vendredi en vacances. Qu'une envie, c'est de ranger ta caisse à outils. Et voilà, c'est pas beau. Hein. Voilà. J'ai monté à la graisse cuivrée. Forcément, ça s'enlève facilement. C'est pas mal, ils ont fait truc pour. Ah ouais. Avec une. Non, pas elle qui m'emmerde. Oh. Ah, je préfère ça. Bon, heureusement qu'on les monte à la graisse cuivrée. Avec celle-là, c'est un peu barré avec le temps. Je crois que je vais prendre un rouleau de papier. Rouleau de papier. Drift Shop. Mishimoto. Un bouchon de radiateur qui fuit. Neuf. C'est génial. Prendre de la merde. Mishimoto. Alors Mishimoto, pour ceux qui ne connaîtraient pas, c'est un nom japonais. Forcément Mishimoto, ça sonne pas trop allemand. Hein. Donc Mishimoto, nom japonais, étudié, si on peut dire, aux États-Unis, fabriqué en Chine. Voilà. Enfin, c'est bien pour les merguez. Enfin, certains en sont contents, je dis pas. Radiateur d'huile, il marche très bien. Bon, radiateur, en même temps, faut vraiment le rater, quoi. Ça va être une quiche. Alors, les crous. Les crous. Ah bah, je crois que c'est celui-là. Hein. J'en utilise pas souvent. Donc, les crous. Du 32. 32. Et là, un peu d'huile de coude. Hein. Alors, on va prendre ma belle clé. Est-ce que je mets une rallonge ou pas? Oui. Mieux. Sinon, ça va m'emmerder. 32. Et encore, je crois que la rallonge est limite. La rallonge est limite. Donc en 32. C'est de pas marcher sur le papier. Ça ne vient pas, forcément. Mettre un peu de dégrippant. Du dégrippant. Forcément, j'avais tout rangé. C'est de nouveau en bordel. Ça au printemps. Ouh. Bon, ce papier il m'emmerde. Je l'ai déjà fait de l'autre côté, je sais comment faire. Alors. Hop. Là, très pratique. On va essayer sans la rallonge. L'autre côté était venu plus facilement. Ah mais non, je m'en souviens. Il vous faut ça, la rallonge. Ça. Et je vais vous montrer. Forcément.
Et ma barre magique. Et ma barre magique. Parce que c'est serré. Un enculé. Donc, bras de levier. C'est nul cette caméra. Bras de levier. Je vais essayer de vous montrer à quoi ça ressemble. Ça tombe. Donc voilà, faites bras de levier. Donc faites. Bandé serré, forcément. Ouais, je m'en souviens. On avait chié aussi. Car j'ai rien cassé. Non, c'est venu. Saloperie. Putain. N'ayez pas peur, on a l'impression qu'on va péter un truc. Hein. C'est la grosse mécanique, parfois il faut y aller comme un connard. La petite mécanique, faut pas trop forcer. Les boulons de 10, tout ça. Par contre, quand on attaque ce genre de choses, vous pouvez y aller. C'est costaud. Je voulais enchaîner sur la vidange aujourd'hui, mais je crois qu'on va reporter. Bon, à moins de 10 000, ça va. Même pas, je sais même pas qu'elle elle doit avoir... je crois qu'elle a 4-5 000 l'huile, donc ça va. Elle est vraiment neuve, presque. Ah bah je comprends mieux. Ah ouais, je comprends bien mieux. Putain, encore un peu, je le démontais pas. On va bien le nettoyer ça. De l'autre côté, il était nickel. Ça va. Ça, ne jamais remonter avec de la graisse. Ça rouille, mais tant pis. Faut que ce soit vraiment plaqué. On remonte jamais un écrou avec de la graisse. Sauf des bougies, des trucs à la con. Ça, on s'en fout. Donc, ils disent... Il faut le tourner de 180 degrés. Et donc de le marquer. La dernière fois, j'avais marqué au marqueur et au Tipex. Et vous verrez, après, il y a une phase de nettoyage. Et forcément, j'ai tout séparé. Donc, je savais à peu près comment c'était. Je sais pas si je l'ai tourné de 180 degrés ou pas. On va essayer de faire ça. Essayer de trouver une petite lime ou quelque chose. Faire un marquage. Ici, je vais pouvoir le faire au marqueur ou au Tipex. Mais ici, de faire un bon marquage. Ouf. Attendez. En le sachant, je vais pas nettoyer cet endroit. Je ferai attention. Puis c'est pas de 180 degrés. Ouais, écoutez, tant pis. Alors maintenant, on va le marquer. Et ensuite, on ira en dessous. Ah, petit marqueur. Ouh, fait du jus blanc. Jus blanc. Marqueur. J'en ai, hein. J'en ai. C'est que j'en ai là-haut. Jones. Ah non, c'est pas John Cena, c'est un Mysterio. Je connais mes classiques quand même. J'ai pas pété en score ce matin, vous avez de la chance. J'ai tout lâché au réveil. Alors, le marquage. Ouais, super. Avec le WD, il y a tout qui coule. Et voilà. Ah, il n'y a pas de bouchon. Pas de bouchon. Voilà. Un coup de blanc, un coup de marqueur. J'avais fait ça de l'autre côté aussi. Voilà. Le marquage est effectué, comme vous pouvez constater. La force, la famille, les amis.
Alors, suivant. Amortisseur d'origine, compétition. C'est du Nismo, hein. C'est tout Nismo, n'inquiétez pas. Nismo, les plastiques Nismo aussi. Hein. Voilà, c'est un Nismo. Tout Nismo. C'est Brembo, mais c'est Nismo en fait. C'est un partenariat. Bon, on va en dessous. Oui, youpi! On va peut-être enlever le cric. Il va m'emmerder ou pas? Peut-être pas. Alors maintenant, il faut une autre clé. Et notre clé. Là, c'est une clé de quoi? Il y a 10 là-dedans. Et de là en bas pour rien. Écrou remplacé. Oui. On demande encore 50 balles d'écrou. Ils peuvent aller se tâter. Se tâter. Putain, juste la feuille qu'il me faut, je l'ai pas. Super. Bon, on va gonfler. Ok. Tourner, monter à la machine de couille. Ok. Ah bah elle est là, je suis con. Alors c'est du rien. C'est du rien. Il y a une coupe de serrage. Nous on fera ça à l'expérience parce que j'ai pas de petite clé dynamo Matrix. Alors comme ça. Toulou. Avec la clé à molette, je crois que j'avais pris. Et ça doit être du 14 vu la saleté de la 14. Une caisse que j'utilise que pour les bagnoles, enfin, ça doit être ça. Peut-être prendre une rallonge avec, on sait jamais. Petite rallonge des familles. Ah, c'était beau. Ah, j'ai oublié le carton. Bon, j'y vais comme ça, nique sa mère, je serai plein de poussière. On va gonfler ce carton. Alors maintenant, on va en dessous. Alors, où était mon petit carton? Ah, forcément, t'es loin. Ouais, puis t'es forcément dans le... Alors, j'essaie de vous montrer. Oh putain. On va prendre un petit coussin pour la nuque. Voilà. Qu'est-ce que c'est bien du 14. Yes, c'est du 14. Donc, on va démonter les premiers et après je vous montrerai comment le tourner. Putain, ça me fait chier ce téléphone, je vous le dis. Je sais pas si vous verrez quelque chose. Bon, bref, on démonte quoi. Alors, allons, je me casse les couilles. Ouais, forcément. Super. Ok. Comment je l'ai fait? Peut-être la plus petite, la grosse passe pas. Avec la rallonge. Oh putain. Beaucoup de place. Non, avec la rallonge ça passe. Juste que je m'y prends comme une quiche. Alors on va mettre des grippons un peu sur tout là. Et mets la pâté. Voilà.
connais bien. Je suis désolé, je vous filme de la merde. Bon, c'est compliqué en fait avec ce truc. Vous savez quoi? Peut-être le poser ou j'en sais rien. Attendez, on va l'enlever déjà. Finalement, en dessous, ça filme pas grand-chose. Matériel de qualité. J'espère que quelque chose. Voilà, il faut investir dans le cinéma. On a dit, je pense que vous verrez un petit peu. On verra bien. On va couler dessus. Oh. C'est long et chiant, surtout quand t'es par terre. Alors, pour tourner ici, je vais aller desserrer le frein à main et je vais tourner avec la main. J'espère que vous me voyez. C'est bon. Donc, on disait, on tourne fortement avec la main. Ici, à l'autre côté, c'était plus pratique. Ce manque de force, vous pouvez remettre provisoirement la roue. Comme ça, vous pouvez tourner plus facilement avec la roue. Alors si je peux le faire sans que ça tourne, bah, forcément, je vais me faire chier tout le long. C'est pas grave. Serré.
Ok. Ouais, c'est bien serré si ça a jamais été desserré. Après ça se barre tout seul. J'ai entendu un truc parce que c'est clac clac. Un truc qui est tombé là-dedans. Non. Est-ce que je peux tenter de faire celui-là? Passe ou pas? Un peu plus dur celui-là. Quel plaisir. Ah. Voilà. Je ne savais pas. Allez, on va essayer de le faire. Il tourne avec. Pratique, un côté du plus chiant ce côté que l'autre, côté du pot d'échappement, ça va. Ouais, d'accord.
Je peux vous chanter une chanson. Pareil, ça tourne. Oh. Vous êtes vivant? Chier. Je vais retourner encore une fois. Bon. On va tourner. Ouais, je veux pas, hein. Je veux pas sortir celui-là. L'autre était vraiment plus facile. Alors. Ah, c'est ça qui va m'emmerder là. Ça n'y était pas de l'autre côté. Est-ce qu'il va falloir que je le sorte?
Et ça c'est quoi ça? Hein? Qu'est-ce que c'est cette pièce? Ok, c'est un capteur. C'est quoi ce truc? Alors ça, qu'on m'explique. Quelle est cette pièce? C'est génial, je crois que j'en chier. On va le sortir. On va déjà finir ici. Il y a une pièce qui m'intrigue là. Hop. Allez, on va chercher un truc pour le faire descendre doucement. Et avant ça, il faut que je démonte ici. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est le capteur de la clé, c'est ça? Peut-être. Oh putain, ça s'est grippé ça. On va bouger l'écrou. Mon ami dégrippant. Ah, l'écrou, il en est. Un petit peu de WD-40 à petit déjeuner. Voilà. J'en profite pour changer la biellette de Barstab. Je vais le reprendre dans un instant. Alors ça, gros. Donc là. Ok, ça vient comme ça dessus. Alors, venez avec moi les amis, j'ai raté quelque chose. Alors, ici c'est tout démonté. Et j'ai commencé à démonter ma biellette de Barstab. Alors ça, je sais pas ce que c'est. Je pense que c'est un contrôleur de lacet ou j'en sais rien. Je me trompe pour montage. Ça vient comme ça là-dessus. Tu peux pas te tromper quand tu le mets de toute façon. Il y a un autre écrou. Ok.
D'accord. Ok, c'est vraiment pas comme l'autre côté. Écrou normal et ensuite il y a ça qui vient par-dessus. D'accord. Bon, bah je reprends au prochain épisode.